Başkanım yeni sezon başladı. Bir de Süleyman Seba'nın düzenlenen bir sezon. Ancak tribünlerde çok ciddi anlamda boşluklar görünüyor. Kasırgaya karşı tepkiler var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sürekli konuşuyorsunuz ama özellikle 3. haftayla beraber belirginlik daha da fazlalaşmaya başladı. Bunun için neler söyleyeceksiniz? İşte çok bununla alakalı ifade verdim. Sizi kırmayayım diye de her seferinde bir şey söylüyoruz. Her seferinde yeni bir gündem çıkıyor. Fakat kanun değişmediği sürece bunların üzerinde yapılacak bir şey yok yani. Kanunu yok sayamıyoruz. Burayı çıkarken falan Beşiktaş halini için geldiğiniz şey. Sor abi. Teşekkür ederim.